Dai hpawt gaw atsam madu lu ga ai, ngu ai Wenyi shahpa hte n-gun atsam chyawm la ga. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Mungga npawt chyum ga hpe hti na nngai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika lahkawng, daw kaba 12, kaji 9. Dai rai nna, shi gaw, nye a chyeju gaw na a matu ram nga ai, masha a gawng kya ai hta nye a n-gun atsam hkum tsup nga ai, nga nna ngai hpe tsun ni ai. Dai re ai majaw, Hkristu a n-gun atsam gaw nye a ntsa e a up nga u ga, nye a gawng kya ai hta grau nna ngai gumrawng na ra nga nngai. Karai Kasang a mungga gaw masha shagu hpe galoi mung ga shaga nga ai re. Mayak mahkak kyindut lam ni n hkrum ga ai masha nga a ni? Ngu ai shaloi, kadai mung n nga ai, ngu nna htai ra na re. Masha shagu gaw tinang a madang, tinang a atsang, tinang a atsam du nga ai ninggam hta hkan nna, mayak mahkak kyindut lam ni hpe lai di, lai kawt, adawt shingkawt lai mat ai ni hkrai rai nga ga ai. Shani hte shana lai kawt ngut jang, lani mi ngu nna tai wa ai rai nna, shani shana, shani shana, law law lai kawt ai shaloi, shata mi, laning mi, 10 ning, 20 ning ngu nna kung ai masha tai wa ai zawn, mayak mahkak lam ni hpe lai kawt nna awng dang ai masha, atsam hpring ai masha tai wa lu na rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang kaw anhte akyu hpyi ai shaloi, dai mayak mahkak lam ni n hkrum na matu akyu hpyi na malai, lam shagu hpe dang lu ai atsam hkam la lu na matu mahtang, akyu hpyi ai gaw grau sut nga ai, grau kaja nga ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw anhte kaw du wa ai mayak mahkak ni hpe dawm kau ai amu galoi n galaw ai. Lawt kawt lu na lam hte dang manga kau lu na atsam hpe mahtang jat ya nga ai, jaw ya nga ai, shabyin ya nga ai. Ga shadawn, Yoba hkrum ai tsinyam tsindam, chyam dinglik lam, dai hpe dawm kau gun kau ai lam n galaw ai. Rai tim, lai kawt atsam jaw nna, awng dang ngut ai shaloi, shawng na hta grau law htam ai shaman chyeju hte shagrau la ai, ngu hpe mu lu ai. Dai hte maren, kasa Pawlu mung, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika lahkawng, daw kaba 12 kaji 10 hta, Madu Yesu Hkristu a marang e hkam ra ai, hkrum ra ai, gawng kya ai lam, hkala nba hkrum ai lam, kyindut ai lam, zingri zingrat hkrum ai lam, nni nkri hkrum ai lam, dai lam ni hta kabu gara nga ai, nga tsun ai. Hpa majaw nga yang, shi gawng kya nga yang, n-gun atsam rawng nga ai. Kaning re n-gun atsam ta? Mauhpa atsam Madu Yesu Hkristu kaw na n-gun atsam rai nga ai. Kasa Pawlu mung, dai mayak mahkak lam ni hpe n hkrum ra na matu, Karai Kasang kaw akyu hpyi yu sai. Rai timung, mungga hta tsun ai. Dai rai nna, Madu Yesu Hkristu gaw, nambat langai, nye a chyeju gaw na a matu ram nga ai. Madu Yesu Hkristu a chyeju gaw Pawlu a matu ram nga ai hte maren, kamsham ai anhte yawng a matu mung, dai chyeju gaw ram nga ai. Nambat lahkawng, masha a gawng kya ai hta nye a n-gun atsam hkum tsup nga ai. Masha a gawng kya ai hta Madu Yesu Hkristu a n-gun atsam gaw hkum tsup ai lam re nga ai hte maren, anhte hkum ngau shagu a matu mung hkum tsup ai lam re. Dai majaw, nambat masum, Hkristu a n-gun atsam gaw nye a ntsa e a up nga u ga, ngu na kasa Pawlu tsun ai. Hkristu a n-gun atsam gaw kasa Pawlu a ntsa e a up nga na matu shi yin la ai zawn, dai ni anau ni mung yin la na lam rai nga ai. Nambat mali, nye a gawng kya ai hta grau nna ngai gumrawng na ra nga nngai. Lachyum gaw, tinang a gawng kya ai lam hpe myit hkawn magang, Madu Karai Kasang a mauhpa atsam gaw anhte hta mu lu magang re majaw, Madu Karai Kasang a atsam hta kabu gumrawng ai lam rai nga ai. Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham yin la sai ni yawng gaw, atsam Madu hpe lu saga ai ni rai nga ga ai majaw, kaning re ai mabyin lam ni kaw na rai tim, ndai ten du hkra shalawt shakawt wa ai, dai Madu a mauhpa chyeju hpe hti sawn sumru shakawn kabu rai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung sa wa ga law. Mungkan hta ngai sa hkrum nga ai gaw, chyoi pra nga ai hku, san seng nga ai hku, myit yu sa hkrum la. Nye sa hkrum na Madu n lawm yang gaw, chyoi pra na n rai, san seng na n rai, ten hta nang hpe ra, tup lam woi, saw Madu, o Madu na, n lawm yang, mungkan lam yawng gaw, yubak hkrai, nye sa hkrum la, daw lahkam yawng hta, tup lam woi re, saw Madu. Mungkan hta ngai sa hkrum nga ai gaw, chyoi pra nga ai hku, san seng nga ai hku, myit yu sa hkrum la. Nye sa hkrum na Madu n lawm yang gaw, chyoi pra na n rai, san seng na n rai,